Ҳазҭагылоу аамҭазы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас астанциа иатәу агәыԥқәа хԥа ауааԥсыра рымаҵ ауеит. Ауаа аҭел иасны, ргәы шҽеим адырра аныҟарҵалак, абригадақәа урҭ рҭыӡҭыԥқәа рахь идәықәлоит. Арҭ амшқәа рзы акоронавирус здырбало рхыԥхьаӡара ишацлогьы Аҟәа ақалақь амедицинатә цхыраара лас аусура уи иахҟьаны еиҳамхаӡеит. Ҳааԥхьара ҳазҭо ауаа рхыԥхьаӡара иацымлаӡеит Анцәа иҟынтә. Нас, ҳәарада, абри аҿкы ачымазара ицәырызго излаҳаԥшаауа ҳәа акритериа ҳәа иҟоу ҳазлазнеиуа абри иаҳнарбоит, абри ачымазара иахҟьаны макьана ааԥхьара ҳа иаҳмоуӡац. Ҳара иҳаухьеит, ачымазара аҿкы иахҟьаны, ахәышәтәырҭа аҟынтәи аҩны абас ирыԥшааз, зҟны ирыԥшааз аҩны ишьҭоу ҳәа абас адрес ҳасабала иҳаҭаны, санэпидстанциа ҳәа иҟоу, СЭС ҳәа изҿу убырҭ ҳара ҳаидгыланы аус еицаҳуеит. Иахьа зхала, змашьынала ицаз аӡә дыҟоуп. И ҳара ҳабригада аӡәы, ҳара ҳҳақьым ақалақьтә ахәышәтәырҭа аҟынтә аус зуаз, мышқәак раԥхьа изҟны иԥшааз абри ачымазара, убрахь Гәдоуҭа агоспиталь ахь дәықәҳҵеит. Ауааԥсыра амедицинатә цхыраара лас рызҭо агәыԥқәа акоронавирустә ҿкы аҽацәыхьчаразы асанитартә нормақәа ирықәныҟәоит, ахәшәқәа рзы аиҵахарақәа ыҟаӡам. Средства индивидуальной защиты ҳәа изышьҭоу авирус аҽацәыхьчара азыҳәаны, инеиуа ауааԥсыра рҿы абригадақәа ирыхәҭоу амаҭәала еиқәшәоуп зегьы-зегьы. Апроблема ҳәа уиаҟара егьҳамам ҳәа ус сҳәартә сыҟоуп. Ахәшәқәа рганахьала уажәы иҳагу ҳәа ус каамеҭк акгьы ыҟаӡам. Амашьынақәа еиқәшәоуп, абензин маҭәахәыла ҳаиқәыршәоуп. Нас ҳаиҳабырагьы ишҳарҳәаз ала, иахәҭоу ишахәҭоу ишәыгәыгра ыҟазар, ижәҩы, заиавкақәа ҳара хаҭала ақалақь ҳаҵанакуеит, ақалақь ахада иҿы жәаха аизара ду ҟаиҵан, зегьы аҳақьым хадацәа ҳааизиган, иҳагу иҳабзоу зегь наҳазҵаан, зегьы еилырганы убас ҳауп. Аслан Џьапуа излазгәеиҭаз ала, уажә аус зуа агәыԥқәа ауааԥсыра рымаҵ аура иахьымӡо аҭагылазаашьа ҟалар, урҭ азыхиоуп даҽа гәыԥқәак реиҿкаарагьы. Амра Зарандиаԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.